Epa lagunok ongi etorri Laster Chapelen kanale eta hemen gaude berriz ere For Honor jokoarekin. Eta hau izango da tutorial bat, gero ja aurrerago bai izango dugu bai hemen eta bai erde asko kanalean For Honor gehiago. Vale. Uy. Uy. Vale. Vale, jarriko dugu aurrera. Ez dago txarto eta aukeratu dut saldunekin joatea, batez ere daukaten pertsonai bat nire gustokoena delako. Baina handik ez dizuet esango zein. Vale. Tutoriala izatea beti dago ondo. Vale. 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 Bukatu dugu hau. Vale. Estamina gutxi daukagu.
Vale. Vale. Jarritzen dugu aurrera. Eta ikusiko dugu segartatzen den. Baina jokoa oso ondo dago. Apur bat errealistagoa bentsatua da. Buah. Bueno, ez dugu lortu golperik ez jasotzea.
Uf. Venga ya. Bah. Venga ya. Venga ya. Joder. Gogorra da, Azkenean lortu dugu. Sufrituta, baina lortu dugu.
Uf. Sufritzen. Baina, bueno. A ver, jarraituko dugu aurrera.
Hijo de... Quiere tirar por ahí, no me jodas. A ver. Bueno. Ahí va. Vale, a tener que echar aguas. Vale. Voy a sembrar. Voy a hacer topatzen dugun. Gora. Gora. Vale. Resistencia, vale. A ver.
Hala, ba, berriro frogatzera. Hagoen zot. Venga ya, joder. Venga ya. Venga ya. Joder. Uf. Vale. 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 Uf.
Ya. Vaya. Vaya. Uchida, suba, que han pesado. Venga ya. Uchida, suba, que han pesado. Uchida, suba, que han. Vale, azkenean ya dugu. Bueno. Venga ya. Lauren kontra, benetan. Vale, garlari gehiago daude. Vale. Bestela. Vale. Bueno, ez dago txarto. A ver. Oh. Non dago? Vale. Hendik ez daukago dirurik. Eta joango gara honekin eta listo. Bai.
Ikusiko dugu ja zer moduz moldatzen garen. ¡Luchad por vuestras vidas! ¿Para qué os pago? ¡Luchad! Oh, ese orden berriak daude. ¡Tengo que ir a matarlos yo mismo! ¡Demostrad vuestra valía, perro! ¡Luchad hasta el último hombre! Vale. ¡Aguantad! ¡Ya descansaréis en la tumba! ¿Contra ti? Eso no es un juicio. Es una ejecución. ¡Acabad con todos los que podáis! ¡Luchad! Vale. Así es como se hace, ¿lo veis? Vale. ¿Contra ti? Eso no es un juicio. Es una ejecución. Con todos los que podáis. Vale.
Vale. ¡Ya descansaréis en la tumba! ¡Tengo que ir a matarlos yo mismo! ¡Luchad hasta el último hombre! A ver. Entrenamiento. Prueba del guerrero. A ver. Vale. Modo historia. Vale, jaizko dugu lehenengo. A ver, vale, jarraitu du kanpainakin badirudi gorde egin dela. Baina, bueno. Nintzat aurrera jarraitu alizateko. Baina, ikusiko dugu, dirure bar dut Peacemaker lortu alizateko. A ver. Ia bengoagatik kargatzen den hau. Tenía preguntas. Señora, ¿por qué esta fortaleza? No parece más que un depósito. Lo es. Y por eso estamos aquí. Estos bárbaros parecen buenas personas, ¿eh? Se aceptan los unos a los otros como si fueran familia. Pero todo es una mentira. Cuando cae la noche se apuñalan, igual que nosotros. Si hay lobos entre ellos, ¿no deberíamos liberarlos? Ahora tenía nuevas preguntas. Y estas eran más complicadas. ¡Catapulta! ¡Seguid moviendo el ariete! El escepticismo era mi sentencia de muerte. Pero dudar era parte de mi integridad. ¡Les costará más.
No podía hacer nada más que proteger el ariete y tener esperanza. Vale. ¡Llegad al portón! Vale, así igual a Berriro. El escepticismo era mi sentencia de muerte, pero dudar era parte de mi integridad. No podía hacer nada más que proteger el ariete y tener esperanza. Ya, bueno. ¡Adelante, empujad! ¡Se retiran! ¡Se retiran! ¡Se ponen a cubierto! ¡Matan al pelotón! ¡Les estamos haciendo! ¡Al portón!
¡Los estamos venciendo! Estábamos en territorio enemigo. El camino de regreso a casa estaba delante. ¡Que no se pare! ¡La vida por el pelotón! ¡Atacan al pelotón! ¡Los estamos venciendo! ¡Está sucediendo! Debíamos proteger el ariete y utilizarlo para abrirnos paso. El ariete está listo. ¡Ha caído! ¡Venga ya! Ya pillaba ni de contra. Debíamos proteger el ariete y utilizarlo para abrirnos paso.
¡Se retiran! ¡Están retrocediendo! Están esperando a que accione el ariete. ¡Pasen! Debería accionar el ariete. ¡El enemigo retrocede! El ariete está listo. Parece que quieren que les golpeemos. ¡Pasen! Vale, guerrilla burrera. Vale, guerrero. Están esperando a que accione el ariete. Ya bueno. ¡Retroceden! Ya. Debería accionar el ariete. Vale, Wasen.
Venga ya. Gudmonder, el legendario Jarl del Fuerte. ¡Ese cabo! Ala, berriro etxaion kontra. Bueno. Paseatuko gara. Gudmonder, el legendario Jarl del Fuerte. ¡Ese cabo! ¡Ese cabo! Vale. Ahí va. Golpe hori izan beharko da oso gorra. Ponte en Hombre. pie. Hola. Goazen gure kapitainarekin aurrera. Habíamos entrado. Los vikingos estaban condenados. ¿No habíamos venido por eso mismo? No era la primera vez que saqueaba una fortaleza. ¿Por qué me preocupaba? Vamos aquí. Déjame pesado. Lo sabía. No hay ninguna guarnición.
¿Contra quién luchamos? Halo, Jobat. ¡Prepárate para morir! Tío, que te... O sea, venga ya. Tu gente no tiene por qué sufrir. Ya, claro. 8 de 500 cadena. A ver. Vaya. Ese 8 de King, trampa da. Tu leyenda te precede, Gudmundur. Venga ya. O sea, 8 de King trampada. Punta pelota. Es que Orrela. Venga ya. Sí, claro, 8 de King.
¡Venga ya! Eres fuerte, Gudmonder. O sea, 8 gehiago, venga ya. Sí, claro, es que 8ekin. A ver. ¡Venga ya! ¡Te a tomar por el culo, hijo de puta! ¡Hostia! Ya, es que... Es que... ¡Venga ya! ¡Me cago en Dios! ¡Joder! Ah, es que... Bueno, es que 8 no le deseo ser. Ríndete. Tu gente no tiene por qué sufrir. Venga ya. Claro, 8 netadena, o sea, tío. Te voy a tomar por el culo, hijo de puta. Hostia. Ya, claro, es que 8 ni que te irás tendud, es que me cago en Dios. Venga. Uchi, se lo echaba Hiltzen. A ver. Cago en tu puta madre. Hostia. Es que, a ver. No sé si te explico, tarao. Puta cuña, hostia puta. Ya, claro, es que... Venga ya, choque y hago, Benetan. Venga ya. Claro, choque y hago de Embora Agustian. Me cago en el Dios y tu puta madre, hijo de la gran puta. Hostia.
Venga, yo me cago en tu puta madre, hijo de la gran Tu leyenda puta. te precede, Gudmundur. Ya, claro, 8X eta dena versión de Serekin. Me cago en la puta nación y su puta madre. Hostia. Buen Dios, joder. Aluorri. Venga ya. Venga ya. Que de 8 pillaba. Hostia, me cago en Dios. Joder. Es que... Venga, claro, es que Orrela... Venga ya, o sea, 8X. Es que... Es un puto cobarde. Eres fuerte, Gudmundur. Eres fuerte, pero... Ya, es que Ochoak... Es que hoy avanta y pilla da, joder. Claro, 8X ni quiere ir a Ascendu, ¿no te jode? Asqueroso de mierda. A ver, Nuchi vaquean, A ver, soy Juan Ortic. Ríndete. Tu gente no tiene por qué sufrir. ¿Ves que me cago en Dios? ¡Hostia! Ocho puta comunidad. Es que, joder, hostia. Cago en la puta nación. Es que... Tu leyenda te precede, Gudmundur. Es que me cago en tu puta madre, hijo de la gran puta. ¡Hostia! ¡Joder!
berotxoekin. Ya. Claro, se ve que ni eres tú, no te jode, cobarde mierda. Yes, yes, Ríndete. Tu gente no tiene por qué sufrir. ya, claro, y utiliza los putos lobos de mierda, hijo de la gran puta. Yo con los putos lobos también hago cosas. Claro, de puta madre. Vamos a utilizar lobos. Vamos a ser un puto cobarde, hijo de la gran puta. Que utilizas putos lobos y así cualquiera gana, ¿no? Te jode, hijo de la gran puta. Y tío, voy a tomar por el culo. O sea, utilizando yo el lobos yo también gano, ¿te jode? Venga ya. Venga, dos lobos, el malo, o sea, me cabe esto, ¿qué cojones es? Hago en tu puta madre. Ahora no, tío, o sea, no. Dos putos lobos, no. ¡Venga ya! ¡Hago en Dios! Con 35.000 lobos yo también lo hago. No te jode, hijo de la gran puta. Claro, y así también gano. No puedo meterte una puta jauría de leones. ¡Hago en Dios! Cerdo de mierda. Vamos a utilizar lobos. Vamos a ver lo más difícil, me cago en Dios. Ponme yo que sé que un puto gigante. No vengas tú a por mí. Claro, o sea, es que me cago en Dios. Yo sí como cojones quieres que te mate. Tu leyenda te precede, Gudmonder. Déjame romper tu puta arma. ¡Cago en tu puto lobo! ¡Hostia! ¿Cómo cojones vamos a dejar esto si de repente hay dos lobos, hay más lobos? Joder, hostia.
Pues yo sí también gano. Puto cobarde de mierda. Hijo de puta. Hostia. Hago en Dios. Tío, es que yo así. Son mazo lobos y yo es que me cago en Dios. ¿Por qué tengas putos lobos? Hijo puto cobarde de mierda. Vamos a ponerlo. Vamos a poner así para todos los putos huevos. Vamos a jugar con lobos, total, ¿qué más da? ¿Qué más da, puto cobarde? Eres No, fuerte, es que no sé, Gudmundur. ponme 500 soldados, a ver si consigo ganar. Tu leyenda te precede, Gudmundur. Sí, oye, que no pasa nada. Claro que sí, oye, 35.000 lobos, ¿qué más da? No, ponme 500 o 30.000 lobos. Joder, la gran puta, puto cobarde, eres un puto vikingo. Dios, putos lobos de mierda, decís vuestra puta extinción. No, vamos a ver, ¿cuántos lobos van a poner? Con tu puta madre, la gran puta. Claro, vamos a ver. Ponme más lobos, total, ¿qué más da? 35.500, hijo de la gran puta. Con Dios. Ríndete. Tu gente no tiene por qué sufrir. Claro que sí, no, es que con lobos y demás, es que me cago en tu puta madre. ¿Sí cómo queréis que gane, hijo de puta? Joder, cojones ya. Oye, me cago en tu puta madre. ¡Joder! Con lobos, ¿cómo cojones que es que haga algo, hijo de la gran puta? Con lobos yo también gano, no te jode, cobarde. Cobarde de mierda, ¿qué nos da? Tu leyenda te precede, Gudmundur.
Eres fuerte, Gudmonder. No, tío, no, tío, no, tío, no, tío. Puta madre. Puto vikingo de mierda. ¿Cómo quieres que te gane si tienes putos lobos? Ah, bien, muy bien. No, súper bien. Total, ¿qué más da? ¡Me cago en tu puta madre! Hijo de la gran puta. Eres un puto cobarde. ¿Cómo quieres que gane si tienes putos lobos? Joder. Con lobos, muy bien. Joder, hijo de la gran puta. Claro que sí vas a utilizar lobos. ¿Qué más da? Vas a ser un puto vikingo cobarde de mierda y vas a utilizar putos lobos. Claro que si vas a utilizar lobos no vas a hacer putas trampas porque es un puto cobarde del puto fondo, hijo de la gran puta. Oye, ¿cuántos lobos tienes? Claro que sí. Claro que sí. Ponme más lobos. Venga, ponme más, hijo de la gran puta. Cojones. Porque utilizar lobos es lo puto más lógico del puto mundo, cobarde, es un puto cobarde. Joder, hijo de puta. ¿Cómo quieres que ganes si tienes lobos? ¡Tienes putos lobos! La leyenda te precede, Gudmonder. Que gane. ¿Cómo quieres que gane? Claro que sí. Vamos a utilizar lobos. ¿Para qué? ¿Para qué vas a enfrentar tu cara a cara, cobarde, hijo de puta? ¿Qué más da? Es que me cago en tu puta madre. Joder.